Harte ndeq kebedoe, ilmu ke ndeq naraq, mu berembe? "Faman kana lahu quwwatun falyatasaddaq biquwwatih." Apabila sekeq dengan harte memang ndeq bedoe, ilmu memang ndeq naraq taoq ketaon sama sekali, laguq dengan nike bedoe rage awak sehat seger, bedoe kekuatan saq lebih isiq dengan lain, falyatasaddaq biquwwatih, adeq bersedekah isiq tenage. Lebih-lebih bos mako mangkin niki. Dong, kalau lueq kepeng benar. Aji mako bahan. Uleq-uleq engkadang iniq jauq mako segresek saq beaq nike. Nah, laguq dakaq menu, ndeq doang teicanin angen saq eaq, timpohan pakir miskin mana-mana selembar saq ijun, apatah lagi saq beaq. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum wa alaikunna warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahil qaili fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. Ainama takunu yudrikkumul maut, walau kuntum fi burujim musyayyadah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa habibina Muhammadin, la nabiyya ba'dah, wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, wa man tabi'ahu ila yaumis sa'ah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim, amma ba'du. Al-Mukarramun, dane-dane para pengelingsir, para tokoh masyarakat, tokoh pemuda, para pemuka agama, para asatiz, asatizah, wabil khusus Al-Mukarram Ayahanda Al-Ustadz Haji Abdullah, S.Pd., wabil khusus Al-Mukarramun, dane-dane bapak-bapak kepala wilayah saq tiang hormati, seluruh keluarga besar almarhumah papuq tiang, keluargan tiang pelungguh sami, almarhumah Hajah Umi Kalsum. Singkatnya, para jamaah senamian, rahimakumullah wa hafizakumullah. Pertama-tama, ngiring sareng-sareng bersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersyukur laiq enten tiang pelungguh sami saq masih tepaicayan pire-pire ruen nikmat. Saq terutama nikmat sehat, nikmat kesempatan, masih teicanin nikmat umur kalih iman. Sehingga kanda sebab nikmat-nikmat nike, tiang pelungguh sami pulih hadir, pulih rauh leq malem mangkin niki dalam rangka dua hal. Saq pertame, dalam rangka bertakziah untuk keluarga besar almarhumah saq tetinggalin ninggal, lantaran basen Imam Nawawi di dalam kitab Al-Azkarun Nawawi, batas dengan tesunatan bertakziah nike adalah sampai malem bekeq jelo ketelun oleh saq temakaman almarhumah. Saq kedue, kerauhan kehadiran tiang pelungguh sami mangkin niki juaq dalam rangka qiraah, zikir serta doa untuk almarhumah. Insya Allah bihaulillah, kehadiran tiang sami laiq malem mangkin niki ante catet sebagai amal ibadah sida-sida Allah Ta'ala. Insya Allah bihaulillah, keluarga besar almarhumah eaq teicanin kurang rasa duka cita atas dasar kerauhan kehadiran tiang pelungguh sami. Insya Allah bihaulillah, almarhumah saq araq leq dalem alam barzakh mangkin niki eaq teromboq ruan nikmat, eaq tepeluas ruan alam barzakh sejauh mata memandang, eaq terubah alam barzakh jari raudhatum min riyadhil jinan, kanda sebab pahalan qiraah, zikir ataupun doa saq tetep tiang pelungguh sami hadiahang untuk almarhumah. Mawanan nika ngiring sareng-sareng bersyukur dengan ucapan alhamdulillah wa syukru lillah. Saq kedua, ngiring juaq sareng-sareng paos salawat serta salam tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saq sampun bimbing, sampun ajah, sampun arahan tiang pelungguh sami melalui hadis-hadis sahih saq mun tengiring terimaq langan leq para alim ulama. Sehingga tiang pelungguh sami nika wikan salaq kenaq, wikan halal haram, saq terutama malik. Kanda sebab Nabi nikalah tiang pelungguh sami wikan kuliq jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teriring harapan juaq, mudah-mudahan laiq enten tiang pelungguh sami saq masih demen, masih girang, masih kayun paos salawat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aru akuq tiang sami, keluarga, sahabat, kerabat tiang pelungguh sami, termasuk langan leq almarhumah, aru takuq, aru tesyafaat eraq laiq jelo kiamat. Amin ya rabbal alamin. Ngiring bersolawat serta salam dengan ucapan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wasallim. Para jamaah senamian, leq dalem kesempatan mangkin niki, tiang temanikan, teperintah eaq sampeang sepatah dua patah kata. Kedung saq wah kebiasaan laiq setiep malem nelung, mituq ataupun jelo kesiwaq, wah merupakan kebiasaan leq kalangan tiang pelungguh sami isiq-isiq pengajian. Mawanan nika dalem kesempatan mangkin niki, tiang sekedar yaq sampeang sekeq hadis. Laguq dimaq sekeq nu begaq bilun hadis nika. Insya Allah ndeq diaq kawa melinggih isiq bilun. Napi manik Nabi dalem hadis nika? "Idza aradallahu ta'ala qabda ruha abdihi." Apabila Allah Ta'ala kayun eaq gadingan nyawan sekeq panjakan. Maraq sekali enten saq tegadingan umur langan leq almarhumah. Yaji'u malakul maut min qibalil fami. Allah Ta'ala pedateng malakul maut. Perintah malakul maut ojok arah biwih dengan nika. Eaq kembeq malakul maut teperintah ojok arah biwih dengan saq eaq tekayunan ninggal nika siq Allah Ta'ala, liyaqbida ruhahu minhu. Ie langan teperintah, ie langan tesuruq isiq Allah Ta'ala, eaq cabut nyawan dengan nika. Nah, laguq Nun mulai rapet malakul maut, saq yaq gadingan nyawen dengan nike langan biwih. Napi saq terjadi? Wa yakhruju zikru min famihi. Sugun oleq biwih dengan nike zikir, bacaan tasbih, tahmid, takbir, saq membaca waktun sehat, saq mempaos waktun masih kuat seger. Nike ruang kelebihan. Fayaqulu, zikir, tasbih, tahmid, takbir nike beruni tipaq malakul maut. La sabila laka min hazihil jihah. Wahai malakul maut, ndeq tao cabut nyawen dengan seni langan biwih. Apa ampoq ke ndeq tao, basen malakul maut? Lantaran aku yaq peliharaq, nike unin tasbih. Aku yaq jagaq, nike unin tahmid. Aku yaq lindungi biwih dengan seni oleq side. Maraq sekali enten saq peliharaq, maraq sekali enten saq lindungi jagaq waktun sehat, waktun masih kuat seger, kawan tures kemalem. Sembahyang tahajud, pokoqn saq tetep peliharaq aku, pokoqn saq tetep jagaq aku, lindungi aku, unin tasbih, tahmid, takbir, zikir saq adang malakul maut. La sabila laka min hazihil jihah, base. Nike ruang kelebihan. Nah, sangkaq lamun tetiraq isiq imam inggas sembahyang fardu saq lime waktu. Berue biloan zikir, sampunan desaq. Aru roah. Sampai jelo Jumat. Jelo Jumat apabila tadah biloan dan tiraq zikir isiq imam. Mun taq mulai zikir lain sedan. Mulai zikir saq besedan tepinaq-pinaq. Biloan ten tebekeq bedoe, mulai baca amin saq besedan nyolaq-olaq. Ndeq sadar doang bahwe seroq imam lain lamun maraq nike jalan. Seroq imam, sakit pekayunan imam. Seharus mule tiang pelungguh sami niki bersyukur. Saq tiraq baca tasbih, tahmid, takbir, tahlil biloan. Lantaran selapuq-lapuq nikelah saq eaq lindungi tiang pelungguh sami waktu teaq sakaratul maut lemaq. Nah, laguq nikelah ruan sifat atau fitrah dengan lain manusia. Lamun dalam masalah kesolahan jaq mule kurang dan saq perhatian. Lamun bejumat paling murin dateng, mu paling julun uleq. Solen saq kerap-kerap, selanan saq sengam. Lebih-lebih dengan saq biase, dengan saq rapet gati geling uleq masjid. Jauq akaq leq imam berangkat bejumat ni, aru ite nu rapet doang nyelontang bareh sampe ntah laman masjid. Ndeq doang perhatian basen Imam Ibnu Hajar Al-Haitami, saq perhatian fadilah dengan saq aru lumbar masjid. Tapi basen dalam kitab Fathul Mu'in, sai-sai berangkat paling aru njok masjid, nike fadilah maraq pahalan dengan saq bekorban isiq onte. Sai-sai saq dateng njok masjid urutan kedue, fadilah maraq dengan bekorban isiq sampi. Saq ketelun urutan maraq dengan saq korban bembeq. Saq keempat maraq pahalan dengan saq korban manuk. Saq kelimen maraq pahalan dengan bekorban isiq teloq. Ni saq keenem taun hadir jok masjid. Ndeq araq mauq fadilah kehadiran. Gara-gara saq rapet taoq geding, gara-gara saq rapet taoq balik. La sholata li jaril masjidi illa fil masjidi, basen Nabi. Ndeq doang sampurne pahalan sembahyang sekeq dengan Saq bertetangga balen bekeq masjid, kecuali oleq neaq bau sampurna pahalan sembahyang dengan nika apabila dengan nika karyayang sembahyang laiq masjid. Nika toq lengeq sangkaq. Lamun bedoe gedeng bale laiq deket masjid, mu kurang pacun. Para jamaah senamian, suahan saq gagal cabut nyawan dengan nika siq malakul maut langan biwih. Fayarji'u malakul maut ilallahi ta'ala. Malakul maut langsung tulak bemarak tipaq Allah Ta'ala. Napi basan malakul maut di hadapan Allah? Fayaqulu, "Ya Rabb, abduka qala kaza wa kaza." Ya Allah, suahang kaji cobaq cabut nyawan panjak de saq baruq nika melalui biwih. Selung nuq macem unin omeh kah. Mun omeh kisiq bacaan tasbih, mun macem unin kena kisiq bacaan tahmid, mun omeh kisiq bacaan takbir, bekeq zikir. Ndeq nijinan kaji cabut nyawan panjang de nika langan biwih. Mu berembe yaq kaji ente, ya Allah, yaq jalani sesuai maraq enten pelungguh de kaji saq perintah kaji. Napi malik Allah Ta'ala? Fayaqulullahu Ta'ala, "Iqbid min jihatin akhar." Lamun panjak kesedoqn, ndeq yaq tijinan sugulan nyawan langan biwih, boyaq langan saq lainan. Jadi malakul maut nika tesuruq siq Allah Ta'ala cabut nyawan panjak nika melalui arah saq lainan. Fayaji'u min qibalil yadi. Mun ulahane panjak Allah Ta'ala saq ninggal, eaq ninggal dunia nika, isiq malakul maut melalui arah iman. Laguq baruq doang kintur iman dengan nika. Saq yaq cabut nyawan dengan nika siq malakul maut, napi saq terjadi? Fata'rudus sadaqah. Mun sugun sadaqah. Sadaqah saq mun sugulan waktu masih sehat. Isiq gading, isiq iman dengan nika bih begerubusan langan iman. Napi unin sadaqah nika? La sabila laka ilaih. Wahai malakul maut, ndeq tao sugulan nyawan dengan seniq langan iman. Kembeq ngenoq base malakul maut? Lantaran iman dengan seniq, ie doang isiq njonjoq pakir miskin sadaqah. Ie doang isiq njonjoq anak yatim sadaqah. Ie doang isiq njauq kepeng lemen jelo Jumat saq tamaq amal ojok masjid. Ie doang isiq njonjoq panitia pembangunan madrasah. Mana-mana saq seribu due. Ndeq keijinan mau cabut nyawan dengan seniq langan iman. Nika unin sadaqah saq mun sugulan nika. Mawanan nika ngiring. Apabila araq serupiah, 2 rupiah niki, araq karunia rizki langan leq Deside Allah Ta'ala niki, ngiring piaq bagi, sisihan untuk pakir miskin. Lebih-lebih bos mako mangkin niki. Dong, kalau lueq kepeng benaq. Haji mako bahan. Uleq-uleq engkadang iniq njauq mako segresek saq beaq nika. Nah, laguq dakaq menu, ndeq doang teicanin angen saq eaq, timpohan pakir miskin mana-mana selembar saq ijo, apatah lagi saq beaq. Padahal bos-bos mako niki ndeq sadari. Napi ndeq sadari? Dengan pakir miskin nika kawan tures parek menah, li qiyamil lail, saq eaq karyayang sembahyang sunat tahajud. Laiq sujud terakhir, ie toq nunas, "Ya Allah, ican kembeq bos-bos mako seniq adeq ensaq sukses." Nika doa. Icane kembeq adeq ensaq solah makon. Icane kembeq dendeq ujan juluq. Laguq rue-rue ndeqman terimaq doe. Mendung mangkin. Icane kembeq adeq ensolah makon. Adeq dendeq bae julat open. Adeq ensaq jari dengan sukses berhasil laiq usaha. Nika doan dengan pakir miskin saq tures bersimpuh bersujud laiq tengaq malem. Saq doa tiang pelungguh sami saq berue araq antadang. Laguq nakaq menu ndeq naraq ruen tesaq gere-gere yaq tan timpoh-timpohane kepeng bersedekah. Napi penyebab sulit dengan bersedekah? Basen sekeq ulama di dalam kitab Irsyadul Ibad, sekeq dengan ndeq mungkin bau sugulan sedekah oleq kantongan, ndeq mungkin bau sugulan sedekah oleq dompet, selame ndeqman peleng 70 pengikat setan. Jadi 70 siq tali sedekah nika siq setan. Ya suruq sulit. Sekeq dengan nika yaq sugulan sedekah. Para jamaah senamian, sedekah nika araq empat macem. Nika laiq tingketan pahale. Saq pertaman araq sedekah. Saq pahalan nika sekeq telipat gandaan tupaq isiq 10. Araq saq pahalan sekeq sedekah, pahalan 70. Saq ketelun, araq sedekah saq pahalan sekeq sedekah 700. Keempat, araq sekeq sedekah saq paicayan pahale sampe 7000 siq Allah Taala. Mun silaq karing tiang pelungguh sami mangkin. Mbe saq mun tengiring kayunan. Kayun saq 10 bau, saq 70 bagus. Saq ndeq solah adalah dengan saq ndeq mele bersedekah. Sedekah saq napi mauq upaq 10? Ye nu apabila tiang sami bersedekah ojok pakir miskin. "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Manik Allah Taala. Sai-sai gaweq sekeq kesolahan, tanjaq dengan pakir miskin kepeng serupia, yaq tebales siq Deside Allah Taala isiq 10 kali lipet langan leq sedekah saq mun sugulan nika. Sai saq berpahala 70, apabila tiang pelungguh sami bersedekah ojok sanak kerabat, berupa pisaq, amaq sai, amaq keken. Sai saq berpahala 700, dengan saq bersedekah ojok keluarga saq paling rapet, maraq enten bijajarin desaq. Sangkaq nika luar biasa kebeleq pahala leq enten desaq nafkahi bijajari sebiniq ataupun dengan toaq saq sampun ndeq mampu boyaq nafkah mesaqen, nika pahalan 700 sekeq sedekah basen agama. Saq keempat, araq sedekah saq nilain 7000. Niki saq paling beleq. Sedekah saq napi maraq nika? Basen agama adalah dengan saq bersedekah fi talabil ilmi, laiq dengan saq nyengke laloq tuntut ilmu. Sangkaq lamun araq makanan saq bau bagi, bau piaq, nuq lueq santri leq Sirajul Huda saq mondok, ngiring kiriman. Insya Allah seneng bahagia. Araq rizki, ngiring tanjaq, mana-mana siq niaq beli kuotan mungkin. Jauq HP masalah. Laguq kuota siq berajah siq. Sampunan siq saya lain-lain. Nika ruang pahalan sedekah. Ie laguq ndeq naraq kepeng benang siq ke bersedekah. Ndeq naraq beras moto siq ke bersedekah. Muape bae siq ke bersedekah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bemanik, "Faman kana lahu malun falyatasaddaq bimali." Sai-sai saq teicanin siq Allah Taala harte berupa kepeng benang, beras moto, adeqn bersedekah isiq harte bende. Ndeq ke bedoe kepeng benang. Ndeq ke bedoe beras moto, ite doang keluarge engkanu begaq susah. Muape siq ke bersedekah? "Wa man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmih." Lamun sekeq dengan harte ndeq bedoe, laguq taon dengan nike ngajahan, adeq bersedekah isiq ilmun, basen Nabi. Harte ndeq kebedoe, ilmu kendeq naraq, mu berembe. Faman kana lahu quwwatun falyatasaddaq biquwwatih. Apabila sekeq dengan harte memang ndeq bedoe, ilmu memang ndeq naraq taoq ketaon sama sekali, laguq dengan nike bedoe rage awak sehat seger, bedoe kekuatan saq lebih isiq dengan lain, falyatasaddaq biquwwatih, adeq bersedekah isiq tenage. Bentek-bentek ember eluh-eluh leq masjid. Nike sedekah mulai masih tangan. Para jamaah senamian, suahan saq gagal melalui ime pencabutan nyawe dengan nike siq malakul maut. Fayaji'u ilar rijli. Mun pindah malakul maut saq cabut nyawe dengan nike melalui cokor, melalui naen. Laguq napi saq terjadi? Nun rapet malakul maut. Fatakhruju, fayaqulu, "La sabila laka min jihati." Muni naen dengan nike, napi unin naen, wahai malakul maut? Ndeq tao cabut nyawe dengan seniq langan aku. Ndeq tao cabut nyawe epeng seniq langan aku. Apa masalah ngenoq basen malakul maut? Fa innahu masyibi ilal jamaah wa ilal majalisil ilmi. Lantaran waktu masih sehat epeng keseniqen, masih seger buger epeng keseniqen, tetep pengkadu kelampaq ojok masjid saq yaq jalani sembahyang berjamaah, ndeq nuah elong kadu kelampaq laiq setiep taoq ntaraqan majelis taklim waktu masih sehat seger epeng keseniqen. Nike jawaban. Nike kelebihan apabila tiang pelungguh sami rajin kadu cokor naen niki saq berangkat jok musala masjid karyayang sembahyang berjamaah. Nah, laguq kadang ie saq ndeq niniq silaq. Sampai kadang kanak kodeq saq begepir ke masjid salaq uni. Wah engkah kena 27 derajat, balik nggih kena 72 derajat. Sang ie jage ampun neq mele dengan toaq-toaq senin hadir. Goyo. Ndeq naraq doang hadir. Padahal masjid, masya Allah, kemegah. Laguq ternyata pas sembahyang berjamaah, lueq anteken isiq dengan saq sembahyang berjamaah. Nike doang saq hadir wah dengan saq wah aki-aki. Saq wah betunjang doang enten tao lampaq. Ya ulahan masjid saq hadir. Semenuan jua, ie ruang kelebihan sekeq dengan. Saq kadu cokor naen nike ulahan majelis ilmu. Maraq sekali almarhumah nike, masya Allah. Tiang sendiri, tiang pribadi sanget siq tiang akui lamun kerajinan, keistiqomahan beliau di dalam saq tuntut ilmu. Masih saq sehat, araq pengajian laiq, majelis taklim saq leq bale. Ndeq doang yaq uzuran ndeq hadir. Araq pengajian leq kantor desa Durian, mule ndeq doang elong. Apataq lagi pengajian leq majelis taklim saq araq leq niki. Padahal, lamun jaran tiang pelungguh sami, almarhumah bau pirengan pengajian oleq gedengan. Nah, laguq mule ndeq doang puas pekayunan, ndeq doang puas ate angenen, lamun ndeq langsung lumbar taoq majelis taklim nike, saq eaq nyelepeq leq hadepan dengan alim. Nike tehebat almarhumah. Nah, sangkaq luar biasa kebeleq pahale almarhumah. Base Nabi leq dalem sekeq hadis, "Man kharaja fi talabil ilmi," sai-sai kadu naen lampaq sugun oleq balen saq eaq lalo tuntut ilmu agame ojok sekeq majelis ilmi, "fahuwa fi sabilillah," base Nabi. Dengan senu ente icanin pahale siq Deside Allah Ta'ala, maraq pahalen dengan gorok Abu Lahab fi sabilillah. Dengan nike eaq ente icanin pahale, base Nabi, maraq pahalen dengan galah tian Abu Jahal, Abu Lahab leq medan perang bela kalimat Allah Ta'ala. Hatta yarji'a, sampai dengan nika tulak ojok balen mesaq. Nika ruang kelebihan. Nah, laguq papah saq menika jaq mulan tambut doang sila. Lebih senengan tojok bangket padahal kelelah luar biasa. Ketimbang te saq hadir, laik sekeq majelis ilmu, kemudian taoq temelinggih solah, saq kance berhadapan dengan alim, dengan saq rapet ojok Allah Ta'ala. Suahan saq gagal melalui cokor dengan nika, fayaji'u ilal uzuni. Mun ulahan siq malakul maut, langan laik dengan saq yaq ninggal dunia nika ojok arah kentoken. Nah, laguq baruq nenirok malakul maut, saq tirok kentok dengan nika langan saq yaq gadingan nyawe. Napi unin kentok nika? Fayaqulu, "La sabila laka min jihati." Wahai malakul maut, eneng asiq, dendeq bae cabut nyawan epeng kelangan aku. Kembeq base malakul maut? Fa innahu sama'u bil Qur'an. Lantaran epeng keseni waktu masih sehat seger, enggaq taoq engkadu ko eaq dengah bacaan-bacaan Al-Qur'an, taoq engkadu kedengah kalimat-kalimat thayyibah, kalimat-kalimat saq solah. Ndeq kuah bae tiraq siq epeng keboya gendang beleq. Ndeq kuah doang tiraq isiq epeng keboya kecimon. Qur'an. Nemeneq tindoq puniq HP-n dengan nyengke bace Qur'an. Nyengke laloq saq tukun begawean puniq HP-n dengan saq nyengke laloq bace solawat. Nah, sangkaq keberatan ko apabila nyawan epeng keseniq yaq tecabut langan aku. Nika jawaban kentok. Mawadah nika ngiring. Adeq saq Qur'an nika ie jari dede tiang pelungguh sami. Sampunan saq bace Qur'an ndeq taoq. Dengah dengan bace Qur'an ndeq taoq. Napi manik Allah Ta'ala dalam Qur'an, "Man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Sai-sai berpaling oleh Al-Qur'an. Arti bace Qur'an enggaq ndoq bace bulan Ramadan. Nika doang macem ente bace. Lompak-lompak ente bace. Sai-sai berpaling oleh Al-Qur'an, manik Allah Ta'ala, fa inna lahu ma'isyatan dhanka, yaq kicane dengan senun irup dalam keadaan kesempitan. Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma, dait leq jelo kiamat eraq yaq kebangkitan dalam keadaan betok, dalam keadaan gedok, embin bute. Nika ruan laik dengan saq berpaling langan leq Al-Qur'anul Karim. Mawanan nika leq dalem saq irup mangkin niki silaq. Adeq saq ngiring irup secare Al-Qur'an. Apabila ndeq berucap, berucap secare Al-Qur'an. Apabila ndeq bekarye, bekarye secare Al-Qur'an. Maraq sekali enten saq contohi tisiq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kali sekeq jelo, sempat sekeq dengan dateng bemarak tipaq Siti Aisyah. "Ya Aisyah, napi yaq jari akhlak Nabi? Ampoq saq tepuji laloq isiq dengan seluruh manusia. Ampoq sampai tajum siq Allah Ta'ala. Innaka la'ala khuluqin azim." Nika pengajum Allah tipaq Nabi. Muape aran jari akhlak Nabi senun, wahai Aisyah? Basen sekeq dengan nine saq nunasan tipaq Aisyah. Napi basen Aisyah? "Akhlaquhu Qur'anun." Akhlak Nabi senu adalah Al-Qur'an. Napi maknan Al-Qur'an nika jari akhlak? Maknan, napi saq tebalaq dalam Qur'an sampunan tiang pelungguh sami karyayang, napi saq teperintah tesuruq leq dalam Al-Qur'an, adeq nie tengiring jalani, ngiring karyayang. Gagal malakul maut melalui kentok. Fayaji'u ilal ainaini. Kemudian mun ulahan due maten dengan nika siq malakul maut. Nulangang keboyaq ndeq nele beng. Nulangang coba boyaq emun sili. Nulangang ke boyaq emun protes ke si anggota awak dengan seni. Maik coba boyaq elangan dua mata. Bembelangan ini sugun nyawan bareh. Maraq nika basen malakul maut. Nah, laguq ternyata pas nyaq rapet cabut nyawan dengan nika, fayaqulani, dua mata nika serempak bebase. Napi unin dua mata nika, "La sabila laka min qablina." Wahai malakul maut, ndeq tao cabut nyawan epeng ke seni langan aku deduaq. Kembeq ngenoq base malakul maut, "Fa innahu nazru bina." Lantaran epeng ke seni, mungkadu kaku seni deduaq. Isiq keteleq ilal musahafi wal ulama'i wal walidaini. Isiq keteleq Al-Qur'an, isiq keteleq para dengan alim ulama, isiq keseret dengan toaq. Nah, sangkaq napi basen ulama, araq empat hal saq don teseret tuang nika datengan pahala. Napi saq empat? Pertama, apabila teserminan Al-Qur'anul Karim. Saq kedue, apabila teserminan dengan alim. Saq ketelun, lamun teserminan dengan toaq. Saq keempat, apabila tiang pelungguh sami serminan Ka'bah, laguq nika Ka'bah saq asli. Gagal malakul maut. Kuliq langan laiq pencabutan nyawan dengan nika. Bemarak malik malakul maut tipaq Deside Allah Ta'ala. "Ya Rabb, abduka qala kada wa kada." Ya Allah, nulangan kaji cobaq cabut nyawan panjak de kaji nika. Siliq engko. Nulangan protes engko. Mu berembe bae eaq kaji ente, adeq kaji saq termasuk jalani perintah pelungguh de kaji. Tulis sereng ketelampak iman manik Allah Ta'ala. Dalam sekeq riwayat, baitane buaq apel leq surga, mu tulisan sereng ketemu perituq panjak kesetiaan. Mu tetulisan namen Allah siq malakul maut. Mu teperituq dengan nika, mu dengan sendiri nyawa nika subuq. Sangkaq napi basen Nabi leq dalem sekeq hadis, "Yakhruju ruhul mu'min min jasadih kama yakhruju sya'ru minal ajin." Lamun nyawan dengan mukmin saq taat, eaq tesugulan isiq malakul maut uleq rege awak nika, ndeq mina maraq kejelap, maraq keenteng, maraq kemodok tiang pelungguh sami saq cabut bulu uleq adonan tepung saq masih basaq. Nika ruan kelebihan apabila tiang pelungguh sami niki jari dengan saq mukmin, saq taat, saq turut napi ntan saq teperintah siq Allah Ta'ala dalem Quran, ataupun saq teperintah isiq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalem hadis. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami niki termasuk panjak Allah Ta'ala saq mukmin, saq apabila niaq tegadingan umur, tegadingan umur dalam keadaan husnul khatimah, dalam keadaan bela banten iman. Para jamaah senamian, sendeqman tiang pelungguh sami akhiri pengajian mangkin niki. Base Nabi leq dalem kitab Al-Azkarun Nawawi, "Uzkuru mahasina mautakum." Pada genem-genem keiur kesolahan keluargane saq sampun ninggal dunie. Sampun nanti ure kelengean. Sai-sai iur kelengean dengan saq sampun ninggal dunie, nika beleqan dosen isiq dengan saq zinah inaq sampe telu kali, basen Nabi. Napi penyebab? Lantaran andin dengan nika wah aman idap resen leq dalem alam barzah. Laguq kande sebab tiur kelengean, tulak malik teazab siq Deside Allah Ta'ala. Sehingga Nabi besuruq pada iur kesolahan keluargane saq wah mate telang, basen. Bekaitan beke almarhumah. Tiang pribadi bani bersaksi bahwa almarhumah nika adalah dengan mukminah saq mutiah, dengan mukminah saq taat. Taat jalani perintah-perintah agama. Lai atur tiang niki ndeq sekedar ucapan, laguq araq bukti saq nyata, saq kuat. Napi bukti? Pertama, almarhumah nika maraq atur tiang saq oneq adalah panjak Allah Ta'ala saq sanget istiqomah leq dalem saq tuntut ilmu. Luar biasa. Sementara jaminan kulit langan leq Nabi, sai-sai sugun oleq balin saq lengkaq 7 taun saq tuntut ilmu, Allah Ta'ala yaq ampun dosa salaq dengan nika qabla an yakhtua, base Nabi. Sendeqman mulai lengkaq dosa salaq dengan nika sampun tampun siq Allah Ta'ala. Nika bukti pertama. Bukti kedua, almarhumah nika maraq sekali informasi saq mun tang terimaq, saq mun tang dengah waktu acara pemakaman. Dengan berumur sangat belun, basen Al-Mukarram Ayahanda Al-Ustadz Haji Abdullah waktu nika, umur beliau 100 kedung pecok sekediq basen. Berarti andene 100 kurang setahun. Nika merupakan umur saq fantastis. Umur saq termasuk belo. Lamun ndeq turut ukuran umur umat Nabi Muhammad. Lantaran lamun tiang sungguh sami, umat Nabi Muhammad nika umur baina sittin ila sab'in, antara 6 sampai 70 tahun. Likulli syai'in hasad, base Nabi. Setiap sesuatu nika araq waktune tepanen. Wa hasadu ummati baina sittin ila sab'in. Sementara umat keseluruhan taoq biasa tepanen isiq Allah Ta'ala antara umur 60 sampai 70 tahun. Sementara almarhumah berumur 100 kurang sekediq, masya Allah. Mulai dalem saq umur nika selapuq mun isiq siq hal-hal saq solah, hal-hal saq bagus. Napi basen Nabi, "Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluh." Sesolah-solah manusia adalah dengan saq teicanin umur belo, mun isiq hal-hal saq solah. Wa syarrun nas, adapun paling lengeq manusia, basen Nabi, adalah man tala umruhu wa sa'a amaluh, dengan saq teicanin belo umur, laguq mun isiq hal-hal saq ndeq solah. Ya, silaq Firaun umur, hilap ulama. Araq ulama bebase 500 tahun umur Firaun. Araq bebase kena 600 tahun. Nah, laguq selama nika, selama doang Firaun ndeq uah. Apalagi entek bantu. Apatah lagi neq bakat isiq covid, ndeq uah Firaun. Laguq nika cerite dan Allah Ta'ala ndeq kayun ojok sekeq panjang. Lantaran kembeq? Lamun Allah Ta'ala nika tunah kangen sekeq panjang, tunah kangen sekelompok kaum, justru Allah Ta'ala icanin balaq kaum nika. Innallaha ta'ala idza ahabba biqaumin, sejatin Allah Ta'ala nika apabila tunah kangen sekelompok kaum, apabila tunah kangen sekeq dengan, ibtalahum, icanin engkeq dengan nika, icanin engkeq kaum nika cobaan ujian side-side Allah Ta'ala. Jadi almarhum nika dengan solah, umur saq mendie loq kebelun, isiq-isiq kesolahan kebagusan. Saq ketelu, terakhir. Bukti bahwa almarhumah nika adalah dengan solah, dengan tebait umur dalam keadaan bela banten iman, dalam keadaan husnul khotimah. Beliau bedoen bije saq rata-ratan paham agama. Bedoen menantu rata-ratan paham agama. Malik ke bedoe bai saq hafizul Quran. Bedoe bai saq paham tafsir Al-Quran. Sejati nikalah dengan saq paling sugih, dengan saq bedoe keturunan, bedoe bije jari, bai baloq saq paham agama, mubau jari amal jariah. Ndeq napa dengan saq lueq harte bende. Dikan solah balen, ndeq temampu nyauq ojok kubur. Ndeq gawe jamaah kali kubur, mun ojok balen tendah. Hakikat dengan paling sugih nike adalah apabila sekeq dengan bedoe bijajari saq pacu pecek. Bedoe bayi baloq saq iniq inget kulit langan laiq inaq amaq papuq baiq nsuahan saq inaq amaq papuq baiq nike ninggal dunie. Nike maknan base Nabi leq dalem hadis saq kene, "Aw waladin salih yad'u lah," termasuk amal jariah adalah apabila tiang pelungguh sami tinggalan bijajari bayi baloq saq pacu saq taat, saq tetep mauq ate angen doe tiang pelungguh sami, sekalipun tejaq uwah embus jari tanaq leq dalem alam barzakh. Wa almarhumah, masya Allah, bain-bain hafizul Quran, hafizul tafsir Al-Quran. Napi basen Nabi dalem sekeq hadis? Niki hadis terakhir kaitan beke kesolahan langan leq almarhumah. Man qara'al Quran. Sai-sai baca Al-Quranul Karim. Fa astazharahu, mun apal Quran nike saq uwah bace. Fa ahalla halalahu, mun halalan isiq dengan nike napi saq halal leq dalem Quran. Wa harrama haramahu, mun haraman napi saq teharaman dalem Al-Quran. Napi makna nike? Sai-sai baca Quran, mun apal Al-Quran, mun amalan isin Al-Quran, mbe saq haram tetepen haram, mbe saq halal tetepen halal, dengan nike adkhalahullahul jannah. Dengan nike yaq tetamaq eraq siq Deside Allah Taala dalem surge. Napi endah? Wa syaffahu fi asyratin min ahli baitihi kullihim qad wajabat lahumun nar. Dait dengan nike, yaq teicanin izin eraq leq jelo kiamat siq Deside Allah Taala, yaq syafaat, yaq tulung 10 keluarge saq sampun teponis wajib nyaq tame nerake. Dengan nike yaq tebeng izin, yaq syafaat, yaq tulung 10 keluarge saq sampun terimaq tiket tame nerake. Napi malik Allah Taala? Boyaq keluarge nembe saq wah tegen tiket tame nerake. Saq pertame nentu saq boyaq adalah inaq amaq. Berembe inaq side tame surge? Alhamdulillah, Firdaus taoq keni baiq. Side berembe amaq? Alhamdulillah. Bede jaq taoq surge engko beke amaq, beke inaq laguq masih tame surge. Papuq berembe? Alhamdulillah, bareng beke inaq. Teboyaq keluarge rapet juluq. Ndeq araq, baruq boyaq pisaq jari. Berembe side kakaq? Ie noq susah keni, wael toq ketemani. Side berembe? Nerake jahanam toq tegantung ni, mu berembe tadah kulit. Oh, lamun menu de boyaq keluarge saq lainan 10. Yoq tekembe enoq? Allah Taala ternyata izinan siq Allah Taala. Yaq syafaat, yaq tulung 10 langan leq keluarge saq leq dunie. Saq uwah nyate-nyate teponis, yaq wajib tame nerake, saq uwah nyate-nyate tegen tiket nerake, bau nggih tulung pindahan ojok dalem surge. Mawanan nike, ie suruq agame sanget perintah tiang pelungguh sami, yaq tamaq bijajarin ojok pondok-pondok pesantren. Adeq saq paham agame, adeq saq araq kembe ater tiang pelungguh sami, suahan desaq ninggal dunie leq sekeq waktu, leq sekeq taoq, serte isiq kende sebab sekeq penyebab. Para jamaah senamian, mudah-mudahan almarhumah Ummi Kalsum nike tejarian siq Deside Allah Taala jari penghuni surge bi ghairi hisab, tampun dose salaqn, teterimaq amal ibadah, tejarian alam barzakh jari raudhatum min riyadil jinan. Amin ya rabbal alamin. Mungkin cuma niki saq baun tiang sampean dalem kesempatan mangkin niki. Mudah-mudahan araq manfaat tipaq tiang pelungguh sami. Kurang lebih mohon maaf beribu maaf. Atas perhatian pelungguh sami kami ucapkan banyak terima kasih. Aqulu qauli hadza fastaghfiruh, innahu huwal ghafurur rahim. Assalamualaikum wa alaikunna warahmatullahi taala wabarakatuh.